Мүнөөдэрэймнай манай дамжуулгын айлшан Ага нютагһаа хүрэжэ ерээд байна. Энэ хэн бэ гэхэдэ, Доржо Цыденович Бадмаев, Агын эмнэлгын колледжын захирал. Тиигээд Жамьян Балданжабоной нэрэмжэтэ Агын тойрогой уран зохёолшодой бүлгэмэй түрүүлэгшэ. Сайн байна. Сайн байна. Зай, Доржо Цыденович, нэн түрүүн энэ манай дамжуулгын тиимэ нэгэ заншалта асуудал гээл даа, айлшадта асуудал табидагбди. Өөр тухайгаа хөөрэжэ үгыт даа, өөрыгөө танилсуулыт даа гэжэ. Минии абамни Бадмаев Цыден Цыдыпович Аргалиин нютагай. Наһаараа багша ябаһан, тиигээд Агын тойрогой бүхэ барилдаанай основоположник гэжэ, эхи табиһан хүн гэжэ тоологдодог. Тэрэ 57 ондо барилдаанай секци нээһэн Ага тосхондо. Танай абатнай? Минии абамни. Тиигээд тон түрүүшын лэ барилдаа эхилһэн хүн, һоригшо гэжэ тоологдодог. Агынгаа тойрогто. Агынгаа тойрогто, манай Агын посёлок дээрэ. Үбэр байгаалиин хизаар гээд. Бүхы хизаарта. Аха. Тиигээд, ну, юун, ну, буряад соогоо гээд хэлэхэдэ болохо. Эжым Хара-Шэбэр нютагай Нимаева Долгор Нимаевна, наһаараа наймаада ябаһан, райпо гэжэ совет үедэ организаци байгаа гээшэб даа. Тэндэ бухгалтераар лэ хүдэлһэн. Тиигээд би өөрөө Урта нютагта абынгаа тэндэ багшаар хүдэлдэг байхада, 1966 ондо түрэһэн би. Тиигээд тэрэл жэлдээ аял гараад байхадамни абыем Ага нютаг руу ондоо ажалда эльгээһэн. Тиигээд би лэ ерээд лэ Агадал үндыһэн болоноб. Тиигээд һургуули дүүргэһэн тэндэ. Тиигээд һургуулиин һүүлээр эмнэлгын институт ШИТ-ын дүүргэһэн би. Лечебное дело гэжэ мэргэжэлтэй би. Тиигээд сэрэгэй албанда Монголдо гараһан би. Тэрэнэй һүүлээр түргэн туһаламжын ажалда Шэтэ хотодо 7-8 жэл хүдэлһэн би. Тиигээд сэрэгэй албанда татагдажа, офицерээр, военный врач гэхэдэ, ородоор, сэрэгэй эмшэнээр 20 гаран жэлдэ хилын эмнэлгын сэрэгэй газарта, пограничный госпиталь гэхэдэ болохо. Тиигээд энэ олон жэлдэ хүдэлөөб, тиигээд 17 ондо амаралтада гараһан би. Тиигээд тэрэнэй һүүлээр Агын эмнэлгын колледждэ багшалдаг би, һүүлэй үедэ 20-ёод онуудһаа, 21 онһоо захиралаар тэндэ хүдэлнэб. Тиигээд баһал 23 ондо Агын тойрогой уран зохёолшодой Жамьян Балданжабоной нэрэмжэтэ бүлгэмэй түрүүлэгшээр һунгагдаа. Тиигээд тэндэ баһа сугтаа бэшээшэдээр ажал ябуулха гэжэ оролдонобди. Тиихэдээ эмшэн мэргэжэлтэй, хэдэн олон жэл соо эмшэнээр ажаллаашье хадаа, мүнөө тэрэ Агын эмнэлгын колледж хэдэн жэл ударидажа ябана ха юмта даа. Тиигээд энэ уран зохёол бэшэхэ талаар Жамьян Балданжабоной, энэ манай мэдээжэ буряад уран зохёолшын нэрэмжэтэ Агын тойрогой уран зохёолшодой бүлгэм гээшые баһа ударидажа ябана ха юмта даа. Тиигээд өөрынтнай энэ зохёохы хэрэг, уран зохёол бэшэхэ хэрэг хэзээнһээ эхилһэн гээшэб, эгээ түрүүшын зохёолоо хэзээ бэшэһэн байнабта? Би мүнөө һанадагби, минии абамни улаан дипломтойгоор Эрхүүгэй университет дүүргэһэн 56 ондо. Учитель русского языка и литературы гээд. Тиигээд тэрэ баһа нэгэ хэлэ бэшэгэй эрдэмтэй хүн байһан, яһала мэдээжэ зондо. Тиигээд тэрэ юумэн намда халта хүртэһэн гэжэ һанадагби. Тиигээд табадахи, зургаадахи ангиһаа Агын нэгэдэхи дунда һургуулида һуража байхадаа, тиимэхэн кружок гэжэ, бүлгэм гэжэ юумэхэн буряад хэлэнэй байдаг һэн, «Ошон» гэжэ нэрэтэй. Аха. Тон түрүүн тэрэниие Жамьян Балдажабон эхилһэн манай һургуулида. «Орьёл өөдэ» гэжэ нэрэтэй байһан. Тиигээд минии һуража байхада «Ошон» гэжэ нэрэтэй болоһон. Тэндэ манда шүлэг бэшэжэ туршаһан буряад хэлэн дээрэ. Тиигээд Агын энэ Жамьян Балдажабоной нэрэмжэтэ уран зохёолшодой бүлгэмэйхид мандуудаар уулзадаг һэн. Тэрэ үедэ, тэрэ үедэ, һургуулиин байхада. Һургуулиин байхадамнай. Тиигээд шүлэг юумэмнай хараһан, туһалдаһан, магтадаһан, балай иимэ тиимэ бурууш гэжэ нэгэшье дахин хэлээшьегүй хэнииньшье. Тэрэ үедэ Арсалан Жамбалон, Цыдып Жамбалов, Батожабай Гармажапов, Баатар Шагдаров мандуудые Дом пионерта суглуулаад лэ, тиимэ һургалта хэдэг байгаа. Һургалта хэдэг һэн, урдагын, хойтогын, миирэй, Хүнхэрэй, Будаланай хүүгэд манай наһанай булта сугларжа, бэшэһэн шүлэгүүдээ уншадаг һэмди тэндэ. Тэрэмнай совет үедэ байгаа ха юм даа, аха? Совет үедэ. 70-аад, 80-аад онуудта. Нэгэ 79, 80 гэһэн шэнги онуудта. Һайн даа. Тиигээд энэл Жамьян Балданжабонойнгоо нэрэмжэтэ энэ зохёолшодойнгоо бүлгэмэй ударидагша болохоб гэжэ һанаа гээшэ гү, үгы гү? Минии нэгэшье дахин тиимэ юумэн ухаандам ороогүй. Батожабай Абидуевич Гармажапов, Дугарма Батоболотовна Батоболотова хоёр тиимэ юумэ дэмжэжэ, намда хэлэһэн. Тиихэдэнь би балай дан тиимэ ажал хэхэ дуратайшье бэшэ һаа даа, хэрэгтэй, манай тойрогтомнай хэрэгтэй гэжэ һанаад, ну, болохо. Зүбшөөһэн байна даа. Зүбшөөгөөб. Туһа хүргэхэ һаань даа, туршажал үзэхэ юм даа гээд. Һайн даа. Тиихэдээ танай энэ зохёохы, бэшэхэ тиимэ абьяас бага наһанһаа яажа хүгжэжэ эхилһэн байна гэжэ ойлгообди. Тиигээд энэ мүнөө «Байкал», «Байгал» гээд хоёрхон журнал, сэтгүүл манай Буряад уласта гарана ха юм даа. Нэгэниинь ород хэлэн дээрэ, нүгөөдэнь буряад хэлэн дээрэ. Тиигээд энэ сэтгүүлдэ танай рассказууд хэблэгдэһэн байна. Тиигээд танай намтар хараад үзэхэдэ, хэдэн номуудые хэблүүлжэ гаргаһан байнат. Тиигээд эгээ түрүүшын тэрэ хэблэлдэ гараһан рассказ, зохёолтнай ямар гээшэб? «Тулан» юундэ, газетэдэ түрүүшынхиеэ. Буряадаар? Ородооршье, буряадааршье. Буряад хэлэн дээрэ шүлэг бэшэдэгби, ород хэлэн дээрэ рассказ. Проза. Аха, проза. Тиигээд тэрэ буряад хэлэн дээрэ үни заяан үшөө хэдэн жэлэй саана залуу ябахадам нэгэ шүлэг юумэ гаргадаг һэм, үшөө тиихэдэ «Агын үнэн» гэжэ байгаа, «Тулан» бэшэ. Тиигээд һүүлээрнь «Туландашье» шүлэгүүд гараа һэн буряад хэлэн дээрэ, тиигээд «Туланда» ород хэлэн дээрэ бэшэһэн нэгэ рассказ юумэмни ород хэлэн дээрэнь лэ гээд гаргаа һэн. Толилуулдаг болоо. Толилуулдаг болоо һэн. Тэрэнэй һүүлээр тиигээд «Байгал» сэтгүүлдэ нэгэ дүрбэ дахин минии бэшэһэн туужанууд, рассказууд гараһан. Тиигээд үшөө манай Үбэр Байгалын хизаарта «Слово Забайкалья» гэжэ сэтгүүл бии. Тэндэ баһа олон дахин минии бэшэһэн туужанууд, рассказууд, бэшэһэн юумэн гарадаг. Тэндэ Энэ Шэтэдэ гарадаг. Шэтэдэ гарадаг. Хатуу хуудаһатай. Томо иимэ сэтгүүл байха. Тэрэнь Сергей Николаевич Забелин гэжэ редакторынь, тиигээд ходол юумэ эльгээгты гэжэ намда хэлэжэл байдаг, бэшэжэл байдаг. Тиигээд тэндэмнай баһа тэрэ Үбэр Байгалай хизаарай бэшэдэг уран зохёолшодой бүтээнүүдээр бүтээл гарадаг. Шэтэдэ гарадаг, тиигээд тэрэ баһа худалдаанда гарадаг байгаа юм, тии? Худалдаанда гарадаг, номой сангуудаар тараагдадаг. Гоё зураг, фотозураг, мүншье зураг юухэтэй. Үнгэтэ гоё, үнгэтэ гоё, аха, тэрэ хатуу хуудаһатай, тиимэ сэтгүүл гарадаг. Һайн даа. Тиигээд энэ танай бэшэһэн зохёолнуудай нэрэнүүдынь харахада, ород хэлэн дээрэ бэшээшье һаа даа. Тамнай хоёр хэлэтэй хүн болоно ха юмта даа. Буряадааршье бэшэхэ, ородооршье бэшэхэ. Тиигээд энэ туужануудайтнай, энэ үгүүлэл, рассказуудайтнай нэрэнүүдые харахада, хуу нэгэ буряад юртэмсын, буряад энэ картина мира гэдэг гүбди һаа, тэрээнһээ абтаһан үгэнүүдээр гээд нэрлэгдэһэн байна. Жэшээлхэдэ, Сагаалган гээд нэрэтэй, тиигээд тэрэ Орхимжа гээд үгэ баһа тэрэ роман зохёолыетнай нэрэдэ ороһон байна. Гэхэ мэтэ тэрэ һаадаг, годли гэжэ байгаа даа, һа. Тиигээд энэ зохёолнуудтнай, зохёолынгоо багахан юу нээжэ үгыт даа, юун тухай зохёолнуудые бэшэнэ гээшэбта, ямар таниие асуудал сэдьхэл зүрхыетнай зобоожо, иимэ зохёолнууд боложо гарана гээшэб? Ну, сэхынь хэлэхэ болоо һаа даа, ухаанда хүнэй элдэбын бодолнууд ерэдэг, тиигээд саг ошоно, жэлнүүд үнгэрнэ, манай байһан наһан үнгэрнэ гээшэб даа, тиигээд тэрэ саашаа холо ябашана. Тиихэдэнь тэрээн тухай хөөрэжэ үгөө һаа гэжэ тиимэ зорилготойгоор. Тиигээд һүүлдэнь хэдыб даа жэлнүүдэй үнгэрхэдэ, тэдэ сагта, тэрэ жэлнүүдтэ хүнүүд иигээд байдаг байгаа һэн гэжэ уншаха гэжэ һайн даа, тиимэ бодол байха. Тиигээшье баһа элдэбын эмоци гэнэбди, ну, юумэн баһа иигээд бэшэдэнь хүрэдэг тэрэ. Һанаһан юумэн тухайгаа, зориһон юумэн тухай эрмэлзэл юумэн гэжэ хүндэ байна гээшэб даа, тиигээд тэрэ нэгэ юумэн тухай хөөрөө һаа даа, яагаа һаа даа гэжэ. Хүниие гоёшоохош, тиигээд ухаатай, бэрхэ, гоё хүн тухай манай энэ яһатан соо иимэ хүнүүд ябадаг гэжэ баһа харуулдань хүрэдэг. Тиигээд би һананаб, энэ олон дэлхэй дээрэ яһатан байдаг, тиигээд тэрэ гоё номуудые бэшэдэг мэдээжэ уран зохёолшод байха. Тиигээд, тиихэдэнь тэдэн сооһоо ном юумэ гоёшоохо, тиигээд манай яһатан тухай баһа иигээд бэшэжэ туршадаг һаа гэжэ һанаад, һайн даа гээд бэшээд туршаха һанахаш. Баһа тиимэ юм байха. Һайн даа. Тиигээд энэ танай зохёолнууд, рассказууд, туужанууд, энэ роман гэжэ нэрлээд, зохёол гаргаад байна ха юмта даа. Тиигээд энэ зохёолнууд танай өөрынтнай намтарһаа абтаһан, танай өөрынтнай, ородоор хэлэхэдэ, воспоминания гэдэг гүбди, һа? Тиимэ баримтата, документальна, тиимэ зүйл дээрэ үндэһэлһэн гээшэ гү, харин эдэмнай бултадаа уран зохёол гээшэ гү? Бултадаа уран зохёол. Уран зохёол, энэ буряадаар ковёр гэхэдэ мэдэнэ гү? Ну, ковёр гэхэдэ хүн гээд гүрэжэ гээд бүтөөнэ гээшэб даа. Тиихэдээ өөрын хараһаншье юумэеэ, һанаһаншье юумэеэ гээд хуу гээд гүрөөд лэ нэгэ юм болгоод лэ бүтээл болоно. Тиихэдээ тон тэрэ таниха, мэдэхэ, хаража байһан хүнүүд тухай бэшэ, тиигээшье һаа даа, он зангайн, сэдьхэлэйн юумэ баһа мэдэхэ юумэ гээд оруулна, уран зохёолшо хүнэй. Тиидэг ха юм даа. Аха, сэдьхэл хуу үзэдэг, шүүмжэлдэг гээшэб даа. Тиихэдээ мүнөө сагта, һайн даа, мүнөө сагта зарима уран зохёолшодые харахада, тэрэ бага наһаяа һанаха, үгы һаа даа, элдэб өөрынгөө ажабайдалай ушарнууд дээрэ үндэһэлөөд, өөрынгөө нэрээр бэшэшье һаа, баһа тэрэ өөрынгөө үйлэдэгшэ нюуртань ондоо нэрэ үгөөд, харин хараад үзэхэдэшни, иигээд шэнжэлээд үзэхэдэ, өөрын лэ тэрэ намтарай юумэнүүд ороһон байдаг. Тиимэ нэгэ документальна юм ехэ, нон-фикшн гээд ородоор хэлэдэг, англяар хэлэдэг. Тиимэ нэгэ шэглэлтэй зохёолнууд олон болоһон байна. Харин уран зохёол гээшэмнай тэрээнһээ дээрэ байна ха юм даа. Нон-фикшн гээшэмнай тэрэ документальна, баримтата юумэн дээрэ болоходоо, уран зохёол болон тэрэ юун хоёрой хоорондо. Харин уран зохёол гээшэмнай лэ уран зохёол ха юм даа. Тиигээд энэ танай номуудтнай хаана, ямар хэблэлэй газарта хэблэгдэнэ гээшэб? Хаанаһаа уншагшаднай танай номуудые абажа уншаха аргатайб? Тон наймаан юумэндэ, ну, табигдажа байдаггүй. Тиигээд үсөөхэнөөр гаргаад. Үсөөхэнөөр гаргаад, номой сан юумэндэ, олдохо, тойрогто тараагдадаг. Тиигээд минии баһа ном уншаха дуратай хүнүүд гэжэ байдаг. Тиигээд абаад, тараахамнай, яахамнай гээд, хүнүүдтэ тараажа ябадаг баһа. Ну, тиимэ зон байха. А энэ хэблэлдэ гарахадаа тэрэл колледжынгоо хэблэлэй газарта хэблүүлһэн байнат? Али үшөө ондоо? Үгы, элдэбын, Агадашье, ну, Улаан-Үдэшье, ну, Москвада би ном гаргаһан би, тэрэ хаана тэрэ издательство намда гээд дурадхадаг, ну, гаргахыетнай. Таарана ба, минии һанахада. Тиигээд тэндэ гарганабди. Зэ. Агымнай тойрогой энэ уран зохёолшодой бүлгэм мүнөө дээрээ ямар байдалтай байна гээшэб? Хэды хүн ородог юм бэ, тиигээд хэр уран зохёол бэшэхэ, шүүмжэлхэ, шэнжэлхэ талаар баһа зохёолшод суглархадаа, элдэб олон тиимэ хэлсээн юумэн болодог гээшэ гү? Агымнай тойрогой уран зохёолшодой бүлгэм 1947 ондо Жамьян Балдажабоноор зохёон байгуулагдаһан. Эмхи табигдаһан. Тиигээд 47 онһоо 67 он болотор Жамьян Балдажабон тэрэнэй толгойлогшоор ябаһан. Тиигээд һүүлээрнь өөрын шабинь Арсалан Жаболон 25 жэл тэрэ түрүүлэгшээр ябаа. Ажал ябуулжа, совет үедэ, Арсалан Жаболоной һүүлээр Баатар Шагдаров һая болотор түрүүлэгшэ байгаа. Тиигээд мүнөө сагта уран зохёол гээшэ, шүлэг зохёохо гээшэ совет үедэ шэнги бэшэ, энэ хүн бүхэн өөрөө тэрэ өөрынгөө хэһэн юумэ дэмжэдэг, зондоо харуулдаг, ном орошье гаргадаг гээшэ ааб даа тэрэ. Тиимэ даа. Гүрэнһөө нэн тиимэ тэдхэмжэ үгы. Тиигээшье һаань даа бидэ тиимэ ута, баян түүхэтэй бүлгэмэй зон хадаа ажал ябуулха гэжэ оролдодогбди. Тиигээд гурбан ехэ мандуудта юм байна, ажал хэдэг направленинүүд гэхэдэ болохо. Тиигээд тон түрүүн уран зохёол гээшые хүгжөөхэ Агынгаа тойрогто, Үбэр Байгалай хизаарта. Һүүлээрнь залуу уран зохёолшодые олохо, бэдэрхэ, туһалха, залуу уран зохёолшодто дэмжэхэ. Дэмжэхэ. Гурбадахяар тиигээд буряад хэлые һэргээхэ, буряад хэлые дэлгэрүүлхэ гэжэ оролдохо, тиимэ хүнүүдтэ туһа хүргэхэ гэжэ элдэбын олон мүрысөөн, тэрэ юумэнүүдынь болодог. Юумэн болодог, хэбэжээ ябуулганууд, тиигээд тэндэ хабаадалсаха гэжэ оролдодогбди. Тиигээд үшөө дүрбэдэхеэр, мэдээжэ уран зохёолшодойнгоо тэрэ ой баяр, ой, юбилей. Юбилей юумэндэ баһа тиимэ хүн зондо тэрэниие мэдүүлхэ, хөөрэхэ, уулзалгануудые үнгэргэхэ. Тиигээд тиимэ ажал ябуулнабди. Тиигээд яһала манай бүлгэндэмнай 40 гаран хүн гэжэ тоологдодог. Россиин уран зохёолшодой гэшүүд. Гэшүүд байха. Мүнөө сагта бидэ бухгалтери, касса юумэн гэжэ Үгы. Үгыбди, НКО хэнэгүйбди, эндэ гэхэдэ, тиимэ балай юумэн үгы, хэрэгтэй гэжэ би һананагүйбди, хэхэ ажалаа, ну, өөһэдөө һайн дураараа хээд лэ. Һайн дураараа хээд лэ. Ехэнхинь бүлгэмэймнай гэшүүд амаралтада гараһан наһатай зон, буряад хэлэеэ дэмжэхэ гэжэ өөрынгөө дураар ябаһан зон. Тиигээд бидэ сугларжал баһал бүхы юумэнүүдтэ, ябуулгануудта яһала ябадагбди гэжэ һанадагби. Тиигээд мүнөө залуушуул бии, хэлээ хадаа Лубсан Балжиров гээд бэрхэ хүбүүн Хара-Шэбэрэй нютагай, хоёр бэшэдэг залуу бүлгэмэймнай гэшүүд Шэтын медакадемида һуража байна. Аюрова Санжита, Пурбо Лубсанов хоёр. Тиигээд нэгэ хүбүүн Соёл Шойдоков Шэтын университедтэ, спортфакта, оюутад, курста һуража байна. Һуража байна. Тэдэ дүрбэмнай бултаарань Алтарганын нааданай түрүү һуури эзэлэгшэ. Шүлэгэй номинацида. Шүлэгэй номинацида түрүү һуури эзэлэгшэ залуу поэдүүд. Тиимэ даа. Тиигээд бидэ баһа. Лубсан манай оюутан. Аха. Тиигээд бидэ Алтаргана нааданай болоходо баһа поэзи гэжэ номинаци бии, тэрээндэ шүүгшэдшье манай талаһаа байдаг, бүлгэмэймнай талаһаа. Тиигээд оложо, Забайкалинкизаарай тиимэ хабаадаха хүниие бэдэрдэгбди, хүнүүдые, тиимэ мүрысөө, яруу найруулагшадай эмхидхэжэ, залуу бэшээшэдые бэдэрдэгбди. Тиигээд шэлэжэ абаад лэ эльгээхэ. Эльгээдэгбди. Тиигээд һүүлшын Алтарганада Булган аймагта, Монгол ороной гүрэгшэ Соёл Шойдоков гэжэ манай Агаймнай хүбүүн, Догой нютагай, түрүү һуури эзэлээ. Шүлэгөөр. Шүлэгөөр. Эндэ яһала хатуу мүрысөөн болоо. Ехэнхи шүүгшэднай Монголой байгаа. Тиигээшье хадаа хабаадагшад баһал Монголой залуушуул, олон Монголой байгаа. Тиигээд тэрэ Соёлнай түрүү һуури эзэлээ. 35 наһанһаа дээшэ хабаадагшад соо манай баһал һая гэхэ юм гү, эхилжэ байһан, бэшэжэ эхилжэ байһан, шүлэг зохёодог. Лубсамнай дан 35-тай болоо үды байһан байха. Али 35 хүршөө. Тии, Лубсан тэрэ анхан үнгэрһэн юунүүдтэ. Тиигээ даа. Хабаадаһан, тиигээд положениеэр болохогүй гэжэ. Тиигээд нэгэ дахин мүнөө хабаадаа, всё гэжэ. Тиимэ, тэрэ эссегээ ямар баһа конкурста Лубсамнай баһа түрүүшын һуури элзэлдэг юм даа. Тиимэ, мүнөө шууд лэ. Харин ёдондо булганайхида. Аха, булганайхида. Тиигээ. 35 наһаараа дээшэ хабаадагшад соо манай бүлгэмэй гэшүүн Светлана Владимировна Эрдынеева түрүү һуури эзэлһэн. Гурбадахи һуури эзэлһэн. Агынтид нёдондо булганай Алтарганада ехэ олон медальнуудые шүүгээ. Алтаншье, мүнгэншье, хүрэлшье медальнуудые, эгээ олон медальнуудые агынтид шүүһэн байгаа һэн, харахада. Тиихэдээ ажал найрашье хэгдэнэ гэжэ ойлгонобди. Тиигээд аяар 40 гаран гэшүүд танай бүлгэмдэ ороно. Тиигээд залуушуулаа иигэжэ һайханаар дэмжэжэ байнат. Оюутаднай баһа буряадаараа бэшэдэг, хамаагүй ямаршье мэргэжэлтэй һаа, тэрэ Шэтэдэ һуража байһан. Лубсамнай манай Доржо Банзаровай нэрэмжэтэ Буряадай гүрэнэй ехэ һургуули дүүргээд, аспирантурада һуража байһанаа үгы даа гээд, ябахамни гээд гэртээ ошоод, ажал хэжэ байна. Тиигээд шүлэг бэшэхэ хэрэгээ орхёогүй, бэрхэ гээшэ ааб даа. Тиигээд иигээд хаража байхада, иигээд адаглана ха юм бибди даа. Энэ сүлжээ сеть гэнэбди, энэ сүлжээ холбоон гэдэг бэлэй гү, юун гэдэг бэлэй. Тэрээндэшье иигээд интернет соошье харахада, нээрээ танай энэ бүлгэмэй багшанар гэжэ, танай бүлгэмэй уран зохёолшод, харахадал, номой сандашье гү, хаанаб даа, ямараб даа юумэн лэ, уулзалга гү, шэнэ ном гараа гү, тэрэ номой нээлтэ гү гээд лэ олон үйлэ хэрэг хэмжээ ябуулганд боложол байдаг лэ даа. Харахада ехэ зохид байдаг. Энэ бүлгэм гээшэмнай ажаллажа байна гэжэ. Тиигээд иимэ асуудал: энэ Буряад Уласаймнай энэ уран зохёолшодой холбоонтой хэр хүдэлдэг гээбта? Бидэ тон Буряад Уласай уран зохёолшодой холбоонтой манай бүлгэмэйхид тон ехэл, ехэ ямар харилсаатай. Харилсаатай. Аха. Харилсаатайбди. Ходол Сергей Далаевичтай хонхосолдожо, хөөрэлдэжэ байдагбди. Би өөрөө Буряад ороной уран зохёолшодой холбооной гэшүүнби. Тиигээд тэндэ элдэбын асуудалнууд болоходонь баһал хабаадагшаб. Юундэб гэхэдэ, манай Агын тойрогой уран зохёолшодой бүлгэмэй гэшүүд буряад хэлэн дээрэ бэшэдэг. Тиигээд тэдэниие тэрэ бүлгэм руу абахын түлөө буряад хэлэн дээрэ хэшэгтэмнай тэрэ хүн үгы байна, тэрэ буряад хэлэн дээрэ уншаха. Тиигээд бидэ Улаан-Үдэ ерэжэ, иигээд манай гэшүүд, манай юунэй, бүлгэмэй гэшүүд болоно. Аха. Тиихэдээ тэрэ юунэй, уран зохёолшодой холбооной гэшүүн болоходоо өөрын тэрэ юутэй, членский билет. Аха, членский билеттэй болодог. Тиигээд зорюута орохын түлөө баһа тэрэ ямарб даа эрилтэ байдаг юм даа, ном хэблүүлэгдэһэн байха ёһотой гэжэ байгаад лэ, тэрэ рецензи юумэ бэшэгдэһэн байха ёһотой. Тиигээд минии хараад үзэхэдэ, тэрэ ехэ олон эхэнэр уран зохёолшод мүнөө уран бүтээлэндээ бэшэдэг болоһон, илангаяа Агын эхэнэр уран зохёолшод үдэр бүхэндэ шахуу энэ Telegram соо, энээнһээ урагша Viber соо гээд лэ, интернет соо үдэр бүхэндэл оройдоо сүлөөгүйл шүлэг юумэ бэшэжэл, бэшэжэл байдаг. Мүнөө хараад үзэхэдэ, тэрэл зандаа байна. Танай һанахада, юундэ энэ һүүлэй үедэ энэ эхэнэр уран зохёолшод ехэ олоор бүтээлэндээ бэшэдэг болоо гээшэб? Тиимэ юм бии. Тэрэ би ехэ һайн гэжэ бододогби, юундэб гэхэдэ, буряад хэлэмнай тиихэдэ хүгжэнэ. Тиигээд шүлэгүүдшье бии болоно, шүлэгүүд дээрэ дуунууд бии болохо. Тиигээд хэлэ хүн зон муугаар мүнөө сагта мэдэнэ гээшэ ааб даа. Тиихэдэнь ямаршье тиимэ нэгэ юумэнэй бүтэжэ байхадань, туһаламжа болохо гэжэ би һанадагби. Доржо Цыденович, танда баярые хүргэе. Ехэ һонирхолтой хөөрэлдөөн болоо гэжэ хэлэхээр байна. Тиигээд манай харагшадта та юу хэлэхэ байна гээшэбта? Би хэлэхэ байнаб, Буряад ТВ-гээ харажал байгты, ехэ һонин дамжуулганууд болодог. Тиигээд буряад номоо уншаха хэрэгтэй, интернедээр буряад юумэ уншахада баһал һонин байдаг. Юундэб гэхэдэ, хэлэеэ манда иигэжэ дэлгэрүүлжэ байгаагүй гэдэмнай, ондоо хүн ерээд, манай буряад хэлэе хүгжөөхэгүй, мандаһаа бэшэ залуушуулдашье тиижэ хэлэхэ байнаб. Хүнэй юун байдаг гээшэ даа. Гордость гэжэ, достоинство, тиимэ юумэ гээд хараха болоо һаа, өөрын хэлэтэй, өөрын хубсаһатай, өөрын түүхэтэй, соёлтой, түүхэтэй яһатан гээшэбди, тиихэдээ баһал хэлэ хүн мэдэхэ ёһотой гээшэ даа. Һайн даа. Тиигээд танда амжалта хүсэе, үшөөл һонирхолтой зохёолнуудаа бэшэжэ, номуудаа бэшэжэ ябыт даа. Тиигээд лэ үшөө олон уншагшад лэ буряад хэлэн дээрэшье, ород хэлэн дээрэ танай зохёолнуудые уншажа, сэдьхэжэ, олон юумэ ойлгожо ябаг лэ даа гэжэ танда үреэе. Һайн даа. Баярлаа. Хүндэтэ телехарагшад, мүнөөдэрэй манай дамжуулгын айлшан Доржо Цыденович Бадмаев. Үбэр Байгалай хизаарай Агын тойрогой Жамьян болон Жабоной нэрэмжэтэ уран зохёолшодой бүлгэмэй ударидагша. Энээгээр дамжуулгаяа түгэсхэхэмнай. Дахин уулзатараа Баяртай.